William Chapman, les aspirations. La mort n'existe pas. La mort n'existe pas. Quand l'astre roi s'éteint, ouponnant empourpré des reflets de sa robe, quand le jour pâlissant à nos yeux se dérobe, en noyant dans son sang radieux le lointain, c'est pour aller renaître à l'autre bout du globe. Rien ne meurt à jamais, rien à jamais ne fuit. La goutte d'eau qui monte au ciel du précipice, captive du rayon que le soleil y glisse, peut redescendre en perles au milieu de la nuit, dans le lys altéré qui lui tend son calice. Les feuilles des forêts tombent comme des pleurs, et l'orbe dépouillé semble au loin un squelette. Tout est fané, gazon, jasmin et violette. Mais Floréal toujours ressuscite les fleurs et redonne aux bosquets frissonnants leur toilette. Les fleuves débordés submergent les grands monts, et rien n'apparaît plus sur l'onde où tout se noie. Mais soudain l'arc-en-ciel au firmament chatoie, et la terre du sein des flots lourds de limon émerge et de nouveau brille et frémit de joie. Par l'ouragan farouche un chêne est renversé, un rejeton en sort, croît et se ramifie. Les mondeurs en blessant le cep le fortifient. L'herbe pousse plus drue où la faux a passé. Rien ne peut étouffer le germe de la vie. Tirez du fond des mers un fragment de corail, laissez-le retomber sur un lit de calcaire. La fleur du polypier, arrachée à sa mère par un mystérieux et persistant travail, reforme un nouvel arbre au sein de l'onde amère. Frappez avec le fer le vieux pin de l'armor, qui porte jusqu'au ciel sa tête vénérable. Enfoncez la cognée au flanc de notre érable, et l'arbre résineux verse tout en essor, et le bon Canadien, un miel incomparable. La pourriture même a sa fécondité. Des germes tout-puissants sortent parfois des tombes. Bonaparte rayonne après les hécatombes, dont l'horreur fait encore frémir l'humanité. L'Église brille après la nuit des catacombes. La mort n'existe pas, la mort n'existe pas. Tout sur terre évolue et se métamorphose. L'aile du papillon, de la larve est éclose. La poudre du chemin que soulèvent nos pas se transforme et devient fruit, graminé, de rose. Tout est fécond, coteau, val, fange, arbre embaumé, tout palpite. Le flûte, le flot, l'aile, la feuille, le printemps qui sourit, l'automne qui endeuille, le lourd rosier muet est lui-même animé. Tout vit, le grain qui germe et la fleur que l'on cueille. Et les mondes lointains dont sont peuplés les cieux, et pour qui notre terre est moins qu'une étincelle, gravitent dans les terres où leurs flammes ruissellent, sans suspendre jamais leur cours majestueux, prouvent l'éternité de l'âme universelle. La mort n'existe pas, la mort n'existe pas. Le père disparu dans l'enfant vit encore. Le cœur broyé conserve une fibre sonore. Et ce que nous nommons en tremblant le trépas, au lieu d'être un couchant, est un lever d'aurore. C'est que nous chérissons, on leur clôt leurs yeux lassés,
et dorment en un coin du sombre cimetière. Ils sont ensevelis à jamais sous la pierre, mais ils vivent toujours par le doux trépassé. Au soleil éternel ont ouvert leurs paupières. Non, ils ne sont pas morts, ils vivent désormais dans un lieu plus serein, une sphère plus simple, et laissant derrière eux un immortel exemple, ils ont un jour atteint le sommet des sommets. Tout leur œil, enivré d'infini, nous contemple. Ainsi que les oiseaux, ils se sont envolés vers un ciel plus clément, vers un bord plus fertile. Ils ont enfin trouvé l'impérissable asile. Pour aller revêtir les manteaux étoilés, ils ont laissé tomber leurs vêtements d'argile. Ils nous aiment toujours, ils nous suivent partout. Ils sont restés pour nous les compagnons fidèles, attachés à nos trois comme les hirondelles. Et parfois, nous croyons entendre tout à coup le timbre de leur voix et le bruit de leurs ailes. Et lorsque nous tombons, ployés par les regrets, lorsque nous gémissons sous le poids de la chaîne, qu'au bail de la vie incessamment nous traîne, ils viennent se pencher la nuit à nos chevets, et nous croyons sentir sur nos fronts leur haleine. Des bords mystérieux où commence le ciel, ils nous disent de fuir le terrestre esclavage, tels de blancs albatros dans l'ombre d'une plage. De moment en moment, ils jettent des cris d'appel à des oiseaux restés sur un autre rivage. Et guidés par leur voix, soutenus par leurs bras, nous gravirons un jour la montagne éternelle, après avoir brisé l'enveloppe charnelle qui nous fait chanceler si souvent ici-bas. Mais quand donc sonnera ces heures solennelles? Quand donc va retentir dans les airs notre glas? Quand donc, cher trépassé, viendra la délivrance? Quand donc auront enfin cessé les durs combats? Qu'importe le moment, nous gardons l'espérance. La mort n'existe pas, la mort n'existe pas.